Sand mining aro geological activities opor dhyan dibo karone Nagaland pra first North East Geology aro Mining Ministers Conclave Monday din Chumukedima te ayojan kuri ase. Union Minister of Mines, Coal and Parliamentary Affairs Pralhad Joshi chief guest ase. Aro North East ministers khan mining aro geology exploration opor kotha kurishe. Saint Mary's Cathedral Higher Secondary School laga photo aro artificial intelligence display exhibition te kotha kura homoi Minister Temjen Imna Along pra koishe, sorkar nokri hi sob laga jawab nohoi aro Nagaland to entrepreneurs laga mati hobo lage. Naga manu to constituency consistency nai aro khali bitor manu ekla ke hi dosh dibo napare. Nagaland te Christianity ani kena 158 sal poncha laga naam te November 1 pra 3 tak khushi manabole ase Ao Baptist aro Khumungtang Centennial Hall, Impur te. Tin tin laga event to theme Tsingrang Tang Sintsu Wangshi, Galatians 1:5, matlab All Glory to God bitor te manabole ase. Government Higher Secondary School Noklak pra Monday din Run for Unity ayojan kurishe sorkar laga directive opor te. Run te 200 opor students khan hissa loishe. Morbi Suspension Bridge laga hadsa te mot hua cases Monday din 141 te uthishe. Aro kunba manu ithia bi gayab ase. Bridge laga maintenance aro management agencies opor criminal case darj kuri kena ase. Aro Prime Minister Modi pra 2 lakh ex gratia bi elan kurishe. Good evening, viewers. Apni khan sob ke swagat kuri ase Prime Time News te. Ami Imli Salaim Chen, details etia hunibo. Nagaland te first North East Geology aro Mining Ministers Conclave Monday din Niathu Resort Chumukedima te ayojan kuri ase. Etu conclave te Union Minister of Mines, Coal and Parliamentary Affairs Pralhad Joshi pra chief guest kuri ase. Etu conclave to duita session te thakishe aro poila session te North East laga state ministers khan mili kena discussion kurishe. Chief Minister Neiphiu Rio guest of honor ase aro Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma aro Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma bi conclave te hissa loi ase. Etu conclave to North East te kinaka mining aro geological activities khan ayojan kuri kena age jabo, etu opor te kotha kurishe. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi pra Sunday din kishim kishim welfare schemes aro Prime Minister Narendra Modi laga bhitor Central Sorkar pra policies loa khan janaishe. Governor pra koishe, Prime Minister Modi pra policy announce kura to Governor pra Diwali Milan te kotha kura homoi koishe. Janjati Vikas Samiti Nagaland laga annual event te kotha kura homoi koishe, post Diwali to 27 sal manai aro desh to 8-9 sal pra dunia laga fifth largest economy desh hoishe. Nagaland te Christianity ahi kena 158 sal poncha laga naam pra November 1 pra 3 tak khushi manabole ase. Etu homoi Ao jaga te bi Ao Baptist aro Khumungtang bitor 158 years to Centennial Hall Impur te manabole ase. Tin din laga event to theme Tsingrang Tang Sintsu Wangshi, Galatians 1:5, matlab All Glory to God bitor te manabole ase. November 1 te speaker to Serving in Mission East Asia Singapore Regional Director Reverend Watson Rajaratnam, Senate of Serampore College University Registrar Reverend Professor Dr. Limatula Longkumer, Global Mission International Ministries laga Associate Executive Director Reverend Jim Bell, aro ABAM Impur Executive Secretary Reverend Professor Dr. Mar Pongener khan pra November 1 pra 3 tak kotha patibo. Tin din Jubilee mana pichete November 3 te Jubilee Feast bi dibole ase. Higher Education and Tribal Affairs Minister Temjen Imna Along pra Monday din Saint Mary's Cathedral Higher Secondary School Kohima te photo exhibition aro artificial intelligence display inaugurate kurishe. Central Bureau of Communication, Ministry of Information and Broadcasting, Government of India pra Azadi Ka Amrit Mahotsav aro 8 Saal Seva, Sushasan aro Garib Kalyan commemorate kurikena exhibition ayojan kurishe. Special guest Along pra tai laga speech te India toh manu khan ke empower kura laga ekta leader ase koishe. Aji generation laga chokra chokri khan jivan te Isor laga wisdom bisaribo lage aro sob manu kishim black background pra ase hoilebi nijor laga destiny toh mon dikena kam kuria, commitment rakhia aro dukh pra kam kurishe koile bodli kuribole paribo koishe. Along pra Nagaland toh desh te highest unemployed youths ase aro sorkar kam hi nabisari kena state ke land of entrepreneur banabo lage koishe. More than 15 to 17,000 passed out graduates and postgraduates from all over the state. We have literate people, but unfortunately, we are not able to provide jobs. My dear young friends, brothers and sisters, the problem is because we have become a very dependent society on government jobs alone. We have to break that barrier. Some of you can do things better than the rest. Teach others also what you know by yourself. If all of you are just studying for the sake of getting your degree, then I'm sorry, we are going to have lot of incompetent passed out people. Our state is one of the highest literate state in this country, 80%. But our state has the highest unemployed literate people in this country. Why? What do you mean by empowerment? Only government job is not the answer. Sometimes I wonder, out of the revenue grant deficit that we get from the central government and the state share of central taxes, all together, the government of Nagaland is serving the government of Nagaland. Nagaland gives out more than 15 to 17,000 passed out graduates and postgraduates from all over the state. We have literate people. Minister of Higher Education and Tribal Affairs, Temjen Imna Along pra Monday din koishe, sorkar nokri hi sob laga jawab nohoi, aro Nagaland toh entrepreneurs laga mati hobo lage. Saint Mary's Cathedral Higher Secondary School laga photo aro artificial intelligence display exhibition te khota kura homoi Along pra students khan ke entrepreneurs hobole anurodh kurishe. Along pra janaishe, Nagaland toh desh te highest literacy state ase, 80% literacy loi kena. Kintu etu logote desh te literate unemployed youths te highest ase. Etu opor Temjen pra koishe, Naga manu toh consistency nai. Etu logote Along pra aro koishe, khali bitor manu ekla ke hi dosh dibo napare. Moi khan sob nijor ke etu mamla te dosh dibo lage koishe. Along pra gardening khushi pa maki students khan ke profession hisab te loi kena bikai kena entrepreneurs hobole anurodh kurishe. Along pra khali degree ekla karone napuribi koi kena sob ke anurodh kurishe. Has the highest unemployed literate people in this country. Why? What do you mean by empowerment? Only government job is not the answer. If all of you are just studying for the sake of getting your degree, then I'm sorry, we are going to have lot of incompetent passed out people. Our state is one of the highest literate state in this country, 80%. And we cannot blame only the undergrounds. I'm sorry to say that. We have to blame ourselves. I request the institutions and the teachers that we should make our young men and women who are passing out employable in their own way also. The problem about our people, consistency nai to. Piggery khulibo koi kena gahori olop palile, birthday ahile khap kurina mari kena khai dibo. Christmas ahile to control hi nai, khai dibo patapat. But our state has the highest unemployed literate people in this country. Why? What do you mean by empowerment? Only government job is not the answer. If all of you are just studying for the sake of getting your degree, then I'm sorry. We are going to have lot of incompetent passed out people. Our state is one of the highest literate state in this country, 80%. And we cannot blame only the undergrounds. I'm sorry to say that. We have to blame ourselves. I request the institutions and the teachers that we should make our young men and women who are passing out employable in their own way also. Chief Minister's Health Insurance Scheme laga portal launch kura laga opor te Personnel and Administrative Reforms Department pra ekta circular pra khobor janaishe Monday te. Sob government employees aro taikhan laga dependents nohoile bi ghor manu khan official website https://cmhis.nagaland.gov.in/ pra register kuribo paribo. Etu logote non-regular, contract, ad hoc, fixed employees khan aro taikhan laga dependents bi register kuribole paribo. Department pra janaishe, head of office nohoile bi next senior officer pra self certification nohoile bi employment certificate te sign kura homoi government employee laga dependents to thik pra indicate kuribole lage koishe. Sorkari employees khan taikhan laga PIMS number to https://NGLEMPLOYEEDIRECTORY.in/ te pai jabo koishe. Department pra janaishe, CMHIS portal to October 14 te launch kurishe. Desh logote mili kena Nagaland bi Monday din National Unity Day manaishe Kohima Civil Secretariat Complex Hall te. Etu din to Sardar Vallabhbhai Patel, bhai laga Patel janam din opor desh laga sob jaga te manai. Home Commissioner Abhijit Sinha pra program chair kurishe aro tai pra sob officials khan ke desh laga unity, integrity aro security to hotai hohai rakhibole anurodh kurishe. Etu logote etu sandesh to dusra desh laga manu khan majote bi phelabole koshish kuribi koishe. Program te Sinha pra Unity Day laga pledge administer kurishe aro shamil thaka sob officials etu pledge to sign kurishe. Which is also the birth anniversary of Sardar Vallabhbhai Patel, one of the tallest freedom fighters of ours, and who also had a very paramount role in ensuring that all the princely states who were there when India got independence, they could merge in India in a very effective and a swift manner, and that also led him, made people give him the title of the Iron Man of India also. He also became the first Deputy Prime Minister of India, of New India, in 1947, and history remembers him as the builder and consolidator of New India. So in his memory and as a homage to him, we have been celebrating this Rashtriya Ekta Diwas, that is National Unity Day, on 31st of October. Ministry of Education, Government of India pra NBSE bitor te registered institutions khan ke October 31 te Unity Run ayojan kuribi koi kena directive dia to Government Higher Secondary School Noklak pra Monday din Run for Unity ayojan kurishe. GHSS pra Noklak te Run for Unity Latsamong pra lead kuri kena Noklak Welcome Gate pra loi kena Noklak Public Ground tak khulaishe. Run te 200 opor students hissa loishe. Central Nagaland Tribes Council pra President Droupadi Murmu Pradesh te ahibo thaka opor sorkar pra officials khan ke nijor laga station te thakibole advisory dia opor mon khushi napa janaishe. Nagaland te November 1 pra loi kena Christianity aha 158 sal laga celebration manai thaka homoi thik President bi ahibo thaka to afsos ase koishe. CNTC pra sorkar ke alag upai ulai kena alag intizam kuribole janaishe. Aro kun manu ke bi etu celebration te ja to narukhabi koishe. 158 celebration to khali Ao Baptist aro Khu Mungtang ekla karone historic nohoi, hoile bi pura Nagaland nimite ase koishe. Aro etu to puila pra plan kuri kena rakha ase koishe. Etu karone enaka hukum to dibo nalage koishe. Task Force of Music and Arts pra support di kena All Nagaland Private School Association Zunheboto unit pra Green Club Zunheboto logote mili kena Monday din Cornerstone Higher Secondary School Hall pra solo singing aro group dance competition ayojan kurishe. ANPSA President Vincent Chukalu pra welcome address te janaishe. Etu event to students khan ke entertainment dibole nimite ayojan kurishe. Competition te Cornerstone Higher Secondary School pra solo competition te jitishe. Aro Sunbeam School aro Broomfield Hill Higher Secondary School pra first aro second runner up paishe. Cornerstone pra group dance competition te bi jitishe. Kids World Montessori group dance competition te first runner up paishe aro Seven Home School pra second runner up jitishe. Solo competition te Kito S Awomi, Abo Toli S Achumi aro PK Toli solo competition te judges thakishe. Aro dance competition te Mugaka V Awomi, Holoka T Sumi aro Akina T Asumi judges thakishe. Governor Professor Jagdish Mukhi pra Monday din Nagaland manu khan ke Langsimni aro Chavang Kut festival karone badhai dishe. National Unity Day te kishim kishim state ministers pra Twitter te jai kena Sardar Vallabhbhai Patel ke tribute dishe. Chief Minister Neiphiu Rio pra tai laga tweet te morom, shanti aro unity desh bodli kuribole catalyst thakibi koishe. Deputy Chief Minister Y Patton pra occasion te Sardar Vallabhbhai Patel jivan pra desh ke takat di kena sob Indians laga majote differences thaka khan rakhi di kena ekta resilient aro milap thakibole society karone pratna kurishe. MP S Phangnon Konyak pra desh laga Iron Man ke tribute dishe aro Rashtriya Ekta Diwas to sob desh manu khan nimite ekta reminder ase, unity, security aro integrity rakhibole koishe. MLA H Tovihoto bi National Unity Day din te Vallabhbhai Patel ke tribute dishe. Aro Patel pra desh ke ekta hobole nimite kam kurishe aro jawan generations khan nimite ekta inspiration ase koishe. Ao Baptist aru Khumungtang Impur laga Executive Secretary Reverend Professor Doctor Mar Phunguner pra Sunday din Tiala Imchen pra likha laga kitab Lanur Lungzuk Reverend R J Amen Longchar laga ghor Khumlungwar te release kurishe. Kitab to Reverend R J Amen Longchar laga jivan kahani ase. Author Tiala Imchen pra tai laga kitab te koishe, Reverend to bishi bhag tai laga jivan to jawan khan logote bitaishe. Aro jawan chokra chokri khan ke mudu aro biya chis kha laga nuksan khan janaishe. Longchar pra Abam Christian Youth Endeavour laga secretary 10 year bukhi thaka homoi, Auli CYE Printing Press laga kishim kishim seminars, youth pastors training, retreats, collegiate festival aro skill workshop for dropouts nishina khan host kurishe. Longchar pra film ministry shuru kuri kena Exuberance form kurishe. Aro Gospel Media Center laga naam pra pehchan paishe. Itu piche te Lanur Team la koi kena magazine ekta publish kurishe. Longchar to 30 sal nishina Abam aro alag alag organization te kam kurishe. Aro itu sob Isor laga morom aro janta khan laga modot thaka karone ase. Lanur Team la laga kitab to Clark Literature House, MTBA Basement Mokokchung, aro Tir Yimim Office, Supermarket Dimapur te pabo. Southern Angami Youth Organization pra Sunday din initiate kuri kena Dzukou merchandising cum waste management booth Dzukou Valley entry point te dalishe. Southern Angami Public Organization General Secretary Engineer Spelal Phucho pra waste management booth to inaugurate kurishe. Phucho pra program te khota kura homoi koishe, Dzukou Valley to Southern Angami manu khan karone ekta dangor asset ase. Aro paryatak hohai kuri kena sapa sapi rakhibole binti kurishe. SAYO President Mitekrele Mejura pra koishe, main initiative to hoile merchandising dukan khan banai kena basic trekking equipments, Dzukou souvenirs aro alag alag trekkers aro visitors khan karone zaruri saman khan bikri kuribo. Waste management booth to aha ja kura khan sob chulabole paribo. Longleng Police pra Saturday din duijon manu laga hath pra 175 grams nishina suspected brown sugar chini loishe. Longleng Senior Superintendent of Police pra janaishe, brown sugar laga mamla te giriftar kuri kena thaka khan to Hentok Phom aro Phangloi Phom ase. Longleng Police Special Operation Team pra khobor pai kena Dikhu Bridge Changtongya rasta te motorcycle ekta talash kura homoi brown sugar 17 soap cases te dali kena thaka to chini loishe. Longleng SP pra janaishe, giriftar kuri kena thaka duijon to police laga hath te ase. Aro relevant sections te case darj kuri kena ase aro etu mamla opor te investigation jai ase. Late Niamo aro late Daniel Lotha Memorial Running Trophy laga 27th edition to October 31 pra shuru kuribole ase. Tinbar champion Lotha Colony Football Club bi hissa lobole ase. Sunday din Panchayat Hall Lotha Colony te khilari khan karone ekta khata program rakhishe. LCFC President Vanjamo Mure pra koishe, club to 2016 te bana laga objectives khan tai etu homoi te share bi kurishe. Program lua homoi team management pra LCFC laga tinta khilari ke club banai kena hodai sal hissa lua karne felicitate kurishe. Lotha Baptist Church Dimapur Associate Pastor Lanlongo Yanthan pra team management aro khilari khan karne prarthana kuri dishe. Garo Hills region pra hazar hazar manu Sunday din Thiteng Aja Field Tura te jama hui kena alag Garoland State nimite andolan kurishe. Garoland State Movement Committee pra National Federation for New States laga modot loi kena rally ayojon kurishe. Rally te former MDCs Augustine Marak, PK Sangma, aro HSPDP ex MLA KP Phangniang, Tripura, Assam, Vidarbha pra NFNS representatives thakishe. Protesters aro NFNS pra alag Garoland aro Khasi state nimite aha parliament winter session te Jantar Mantar pra 2 din dharna rakhibole faisla kurishe. Rally khotom hua pichete NFNS President Professor Munish Tamang pra press conference te NFNS laga sob constituents delegations loi kena New Delhi te present kuribo aro central leadership laga age te alag state hobole nimite mang kuribo koishe. Assam sorkar pra Goalpara district te 25th October Miya Museum seal kura pichete investigation kuri kena notun khobor khan bahar ulai dishe. Assam Police pra Indian Subcontinent aro Ansarul Bangla team te Miya Museum aro terror outfit Al Qaeda laga pichete link thaka laga khota kurishe. AQIS aro ABT pra Miya Museum banabole fund dishe koishe. Etu logote AQIS aro ABT pra khobor dia hisab te Miya Parishad President Mohar Ali pra terror outfits khan pra fund pa laga khota ulaishe. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma aro Union Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia pra Sunday din Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya aro Mizoram laga Alliance Air Operation flag off kuribo karone virtual program te hissa loishe. Sharma pra program te khota kura homoi koishe, Alliance Air Operations pra North East te air connectivity bhal kuribo. Sarma pra Prime Minister Modi laga transformation through transportation laga policy ke khushi pa bi janaishe. Ri Bhoi District laga Meghalaya Police pra Sunday rati illegal drugs trade aro trafficking opor ekta crackdown te rupees 4.8 crore kimat laga drugs 74 boxes te tali kena thaka dhurishe. Police pra drugs loi jai thaka Manipur driver ke bi giriftar kuri loishe. Heroin logote police pra ekta gari, ekta mobile phone aro rupees 5000 cash te seize kuri loishe. Etu bhal kam opor Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma pra Meghalaya Police aro DGP LR Bishnoi laga naam uncha kurishe. Sunday rati Morbi District Gujarat te bridge bhangi kena gira te 141 manu morishe. Gujarat Home Minister Harsh Sanghavi pra etu hadsa opor te criminal case register kurishe. Aro hadsa te connection thaka karone investigation to Range Inspector General of Police bitor te kuri ase koishe. Jana hisab te bridge banai kena ek hapta piche te khulishe. Aro hadsa to hui kena 177 pra bishi manu khan ke bachai loishe. Prime Minister Narendra Modi pra mon dukh janai kena mura manu khan laga ghor manu khan ke ex gratia rupees 2 lakhs PMNRF pra dibo koishe. Aro jokhom hua manu khan karone rupees 50,000 dibo koishe. Area में इतना लोग जो है casualties होना, this is first time हमारे लिए भी। Normally boat capsize होता है और बहुत बड़ा शिप्स वगैरह जो है इसमें हो जाता है। तो otherwise this is first time कि इस एरिया में इस टाइप का जो बहुत high level numbers में जो है इस टाइप का कैजुअल्टीज होना। इसमें हमारा कोई बहुत बड़ा चैलेंज नहीं है। Only challenge is this water, this is muddy water and sewer water. इसकी वजह से क्या होता है कि हमारा डाइवर्स जो है जब पानी के अंदर चले जाता है सर्च करने के लिए, उस समय थोड़ा विजिबिलिटी का प्रॉब्लम आ जाता है। यस, ये last minute. Prime Minister Narendra Modi Tuesday din te hadsa hua Morbi jaga visit kuribo koi kena Gujarat Chief Minister Office pra janaishe. Sunday phujor Morbi town te cable suspension bridge Machu nodi te giri kena 141 manu morishe aro 100 opor manu jokhom hoishe. Prime Minister pra rescue operation to joldi kuri ase aro center pra bi operation te madad kuri ase koishe. Modi pra party workers khan ke address kuribo koi kena thaka to hadsa hoa pra cancel kuri dishe. Gujarat Home Minister Harsh Sanghavi pra Monday phujor te janaishe, criminal case ekta register kurishe aro panchta member high powered committee pra hadsa opor jankari kuri ase. State sorkar pra hadsa te mot hua khan laga ghor manu khan ke rupees 4 lakh compensation dibo aro jokhom hua khan ke 50,000 dibo koina elan kurishe. Modi bi mot hua khandan manu khan ke poisa dibole elan kuri kena ase. Supreme Court pra Monday din janaishe, Citizenship Amendment Act 2019 ke challenge kura petition sob ke December 6 te hunibo. Ekta bench te thaka Chief Justice of India UU Lalit, Justices S Ravindra Bhat aro Bela M Trivedi pra Assam aro Tripura sorkar ke 2 hapta dishe, pleas opor taikhan laga jawab file kuribole. Etu piche te bench pra duita lawyers ke nodal counsel nishina appoint kurishe. Petitioner Indian Union Muslim League laga advocate Pallavi Pratap aro Counsel for Central Government advocate Kanu Agarwal ke nodal counsel chunishe, sob zaruri documents laga compilation banabole. Bench pra officers duita ke compilation to litigants te thaka sob advocates khan ke bhag kuribole koishe. Citizenship Amendment Act opor 220 petitions file kuri kena ase Supreme Court te. Act ke 2019 te dala piche te nationwide protest thakishe. Aro central sorkar pra dhorom ke citizenship laga hatiyar nishina chula pra criticize kurishe. Sardar Vallabhbhai Patel laga birth anniversary mark kuribole nimite Ministry of Home Affairs pra charta special operations nimite Monday din Union Home Minister's Special Operation Medal 2022 janaishe. Security forces pra terrorism, border action, arms control, narcotics smuggling rukhabole aro rescue operations conduct kuri opor te di ase. Telangana, Punjab, Maharashtra, Jammu and Kashmir aro Delhi pra 63 kishim kishim rank police officers pra Union Home Minister's Special Operation Medal 2022 to paishe. Union Home Minister pra sign kuri kena certificate aro medal to sob chitia manu ke bhag kurishe. Congress Chief Mallikarjun Kharge, Sonia Gandhi aro alag alag leaders khan Monday din Indira Gandhi ke Shakti Sthal Memorial Delhi te tribute dishe. Rahul Gandhi pra ekta tweet te koishe, tai to tai laga grandmother laga morom mon te bukhi kena ase. Aro desh ke tai laga grandmother pra sacrifice kura to kun ke bi etu laga value to haribole nadibo koishe. Hodai sal desh te October 31 to desh laga ekla maki Prime Minister laga death anniversary manai thake. Morbi Bridge te hadsa hua laga naam pra Congress Party to taikhan laga Gujarat Parivartan Sankalp Yatra Gujarat laga panchta zones te Tuesday din postpone kuri dishe. Yatra to asul te to Monday din launch kuribole thakishe. Etu yatra te 145 public meetings aro 95 rallies hobo aro 5432 kilometers cover kuribo. Khobor hisab, 1 million party workers etu yatra te hissa lobo nishina ase aro party power te ahile taikhan laga wada khan pura kuribo koishe. Elon Musk pra $44 billion pra Twitter kini lua piche te aro ekbar Twitter to headlines te ahi ase. Twitter to ithia blue tick nimite USD 20 fee lobole ase koa opor te khobor to phelai ase. Etu opor Union Minister of State for Electronics and Technology Rajeev Chandrasekhar pra etu khobor to misa ase koishe. Enaka misa mishi khobor to Twitter nimite ekta challenge hui jai. Etu logote Chandrasekhar pra koishe, kinaka enaka misa khobor khan phelai ase. Etu opor Twitter to bhal pra sabo lage koishe. Iranian janta khan pra Iran te bishi revolts aro protest rakhi ase. September 16 te police custody te 22 sal Mahsa Amini laga mot hoi ja pra. Amini pra Iran laga conservative dress code khilaf ja pra murai dishe koikena janta khan andolon kuri ase. Iran laga activists aro human rights groups pra janaishe, student protesters aro security forces bitor Sunday din Iran pura te university campuses khan te clash dangor ulaishe. Guards chief Hussein Salami pra Iranians ke dhamki dishe. Saturday to akhri andolon din thakibo Amini mora piche. Hoilebi activist 1500 Tasvir pra video ekta post kurishe, kote protesters khan khuri dhuri kena dikhe aro kunba pehchan nathaka manu pra tai khan opor te tear gas pheka dikhe. Enaka nishina video do internet te bishi phelishe aro etu videos pra sawal uthishe Iranian sorkar laga tactics aro motives opor aro tai khan pra jawan Iranians laga awaz ke chup kuri dibole koshish kura pra. Philippines te tropical storm Nalgae pra mura laga death toll Monday din 98 te uthishe. Nalgae storm pra Philippines laga bishi jaga te bishi nuksan ani kena ase. Storm te 17 regions bitor te 31,940 bosti te 1.8 million nishina Filipinos affected hoi kena ase aro Metro Manila bi affected hoi kena ase. Brazil laga former president Luiz Inacio Lula da Silva pra Sunday din Bolsonaro ke harai kena Brazil laga notun president hoishe. 77 sal former metal worker Lula to 2003 pra 2010 tak duibar term karone Brazil laga president hoishe. Party leader workers pra chunav te 50.9% vote pra jitishe, aro opponent Bolsonaro pra 49.10 vote paishe. Lula to poisa laga mamla te 1 sal opor jail te thakishe. Etu karone 2018 laga presidential election te tai hesa lobole para nai. Bolsonaro pra Brazil electronic voting machines criticize kuri kena election haria to swikar kura nai. Bolsonaro laga 4 sal term te bishi controversies bi ulaishe. United Democratic Alliance Chairman aro former Chief Minister T.R. Zeliang pra Monday din koishe, Government of India aro NSCN-IM majote talks to age jai ase aro solution ahibole samay laga khota hi ase. Naga leaders pra swikar kuri kena final accord acknowledge kuribo paribo hisab te desh laga sorkar pra common draft ekta anibole akha ase koishe. Etu logote solution anibo nimite 60 MLAs khan ke resign kuribi koa to illogical ase koishe. Naga negotiating groups aro incumbent legislators khan Naga solution nimite eki logote ahi kena ase. Etu karone political vendetta loi kena ekjun ekjun ke anguli nadikhai kena sob hath milai kena kam kuribo lage koishe. Zeliang koishe Prime Minister aro Home Minister bi etu mamla khotom kuribole mon ase. Etu karone Naga manu to etu moka to nacharibole lage. Etu logote Zeliang pra NSCN-IM aro NNPGs majote Forum for Naga Reconciliation laga bitor te September Joint Accord sign kura opor bi mon khushi janaishe. United Democratic Alliance Chairman aro former Chief Minister T.R. Zeliang pra Monday din koishe, Government of India aro NSCN-IM majote talks to age jai ase aro solution ahibole samay laga khota hi ase. Naga leaders pra swikar kuri kena final accord acknowledge kuribo paribo hisab te desh laga sorkar pra common draft ekta anibole akha ase koishe. Etu logote solution anibo nimite 60 MLAs khan ke resign kuribi koa to illogical ase koise. Naga negotiating groups aro incumbent legislators khan Naga solution nimite eki logote ahi kena ase. Etu karone political vendetta loi kena ekjun ekjun ke anguli nadikhai kena sob hath milai kena kam kuribo lage koise. Zeliang koise, Prime Minister aro Home Minister bi etu mamla khotom kuribole mon ase. Etu karone Naga manu to etu moka to nacharibole lage. Etu logote Zeliang pra NSCN-IM aro NNPGs majote Forum for Naga Reconciliation laga bitorte September Joint Accord sign kura opor bi mon khushi janaise. Before inking the accord, it can be brought to the Naga leaders and all concerned to also see and acknowledge if it is acceptable to us. Solution ahibo para nai. Etia joldi solution karne etu president rule dibi, nohole MLA khan resign koribi koa tule tu ama khan bhabana tu etu eku matlab nai. President rule hoile tu Naga on behalf te kune kotha koribo? Aru who represent the people? Civil society bishi ase koile bi, hoile bi, who will represent the whole Nagas? Aji tu elected member khan facilitator koi kena ja tule tu elected members represent the whole Nagas in Nagaland particularly. Now, at present, all the Naga negotiating groups have come together, and all the 60 MLAs are also together with one voice for the sake of Naga solution. So, why not we all join hands and support the negotiating groups to arrive at a logical conclusion at the earliest, instead of pointing fingers at each other with political vendetta for personal vested interests. I strongly feel that this is the finest opportunity for both the parties, the Government of India and the Nagas, to finally resolve the long protracted Naga political issue. For the last many decades, no Prime Minister or Home Minister has come up in this manner with such positive attitude to solve the Naga issue. If we miss this opportunity, I am doubtful that we will be able to maintain this momentum again. The talk between Government of India and NSCN-IM is positively progressing. To viewers, etu khobor khan loi kena anishe apni khan nimite Nagamese Prime Time News te.